Ñuqanchik willakuykuna qamkunapaq kusisqam kachkaniku. Musuqmantam chayaykamuwanku Akchik Pacha huñunakuy ukupi llamkaqkuna. Kaypiñam kachkanku Rafael Meneses wawqinchik, Soledad Rivera paninchik. Imaynallataq kachkanki Rafael? Bueno, allinllam kachkani ñuqaykuqa. Qayna punchawmi kaypi chay residente Limapi yachaqkunawan Qori Soto llaqtamanta huñunakuraniku, watiatapas ruwaraniku. Watiata. Arí, watiata hinaptinmi asuykamanku llapa chay wak Qori Soto llaqtayuqkuna. Hinaptinmi kanan ñuqayku Akchik Pacha nisqan ñataq ruwachkaniku chay ayni minkata kay mayo killapi, 10 de mayo nisqanta, nisqanpi. Arí. Arí, chaypim huñunakusaqku ñataq. Chayqa allinpunim. Akchik Pacha ukupiqa ñawpaqmanmi churankichik huñunasqa llamkayta, ñawpa llaqtanchikkuna hina riki. Chaymantapas qamkunaqa llamkachkankichikmi llaqtakuna kawsayninkuta tarpukunankupaq, orgánico tarpuypi mana unquchikuq kawsaykunata. Allinmi. Paniy, llaqtamasiy Soledad, Akchik Pacha ukupi imakunatataq llamkankichik warmikuna? ¿Qué cosas, qué trabajos hacen las mujeres dentro de esta importante organización? Allin punchaw, tayta Clodomiro. Bueno, en Akchikpacha, el trabajo en Akchikpacha es difundir, difundir la cultura, revalorar la cultura de nuestros ancestros, ¿no? El chakmay. En este caso, las mujeres realizan los jarawis, juntamente con los pinculleros, ¿no? Y también preparan la comida, en todas las faenas, los trabajos de Ayniminka y otras labores. ¡Qué bien! Ahora, wawqi, chay kuska llamkay, minkakuna ruway, ayninakuy, chaykunaqa riki ñawpa yachaykunam. Kunan pachapi chay yachaykuna chaninniyuqchu kanku? Chay yachaykunawan llamkachwanchu kunan kay puriq watakunapi? Na, imam sutin kallpanchikmi pisiña. Mikuypim runa mana allin mikuytañachu mikuchkanku. Imaynanpi? Kay na, productos agropecuario, gran industria agropecuario nisqanman chaymanta hamuqkuna chayllatañam runa mikuchkan. Manañam kallpanku kanñachu, pero Chay wankisqa mikuykunata, chay wankisqa mikuyllatañam procesamiento nisqankuwan ruwasqakunata. Chayllatañam runa mikukuchkan, hinaptinmi manañam tarpukuypas anchañachu. Hinaptinmi kay allin yachakunanchikpaq, mana unquykunapas chayawananchikpaqmi kay Akchikpacha nin, llamkasun nanchikpi, chakranchikkunapi, tarpukusun, puntata hina manam achka ya mikuyqa karqa. Mana pisi qullqipas, pero achka mikuy karqa. Mana unquykunapas kaqchu kay pandemia niq, manam karachu. Hinaptinmi chaymi chay Akchikpacha umachispa nisun, llamkasun. Llamkakusunchik allin, allin yachakunanchikpaq. Chay mañakusqaykichikta qatipakuchkankuchu llaqtaykipi wawqi paninchikkuna? Imaynatataq chayta qawachkanki wawqi? Akchikpacha ruwasqanta qallaykuptiykum manam jarawikuna ruwakuytapas warmikuna, warminchikkunapas munaqñachu, pinqakuqku. Pinkullu tukaqkunapas kaqñachu, pinqakuqku, pakakuruqku. Ah, mamalla. Hinaptinmi chay Akchikpacha kikiyku ñuqapas wawqiypas kan pinkullu tukaq. Kikiykuña chaytapas nayta tukayta qallaykuraniku, mana llapa runa pinqakunankupaq. Hinaptinmi arí qatipachkankum kay Akchikpacha ruwasqanta. Colcabamba, Paucarbamba, Lircay, Angarais, Nación Ayna nisqanku, ima sutin, Chopqa nisqanku, llapa wawqinchikkuna llamkachkankum. Chayqa kusikunapaq hinam, hinam. Hermana, si bien en el campo, en el mundo rural, tenemos la división de las responsabilidades, en general no es por prejuicio ni asignar roles prejuiciosos a la mujer o al varón, pero me interesa saber tu opinión sobre cómo preparan sus alimentos en el mundo rural? ¿Siguen recurriendo a lo que ellos mismos producen o se está perdiendo eso? Bueno, en la actualidad, bueno, se está perdiendo, ¿no? Son pocas ya las familias que recurren a los productos naturales, ecológicos, orgánicos, porque pocas familias ya sembramos, ¿no? Sembramos y cosechamos los productos. Más está ingresando lo que es la comida industrializada, la comida refinada, como que es los enlatados, o más que nada la alimentación industrializada, ¿no? Y a la zona con saborizantes, colorantes, conservantes. Ajá. Y sí, pues, y a nuestros pueblos, a nuestras comunidades ha ingresado, ¿no? Todo ese tipo de alimentos. Entonces, por el mismo hecho de que ya no cultivamos, ya no cosechamos nuestros productos, el pan de cada día llega, pues, de la ciudad al campo, cuando debe ser del campo a la ciudad. Entonces, esas cosas yo pienso de que debemos revalorar, ¿no? Y volver a trabajar todas las costumbres, ¿no? Todas las costumbres que se sabe hacer en el mundo cultural, que son saludables, ¿no? Para nuestra salud. Wawqiy, chaymanta rimaspa. Kunanmi seguridad alimentaria, chaynata nispa purinchik rimanakuykunapi, chiqaqpiqa manayá yanapakuy ancha hatunqa kanchu, chay pisi allpallapi llamkaqkunapaq. Imatataq ruwachwan chay kawsaykuna mana pisiwananchikpaq sapakama llaqtanchikkunapi? Natas imam sutin kay universidad, colegio chaykunamanta richwan llapa chay wawqinchik llaqtakunapi yachaq yachaqkunaman rimaykuspa sumaqta nichwan imaynam chay seguridad alimentaria, ima kawsaytataq chaywan tarisunchik. Y na kachkanchik 20 millones peruanos nisqan dentro de la inseguridad alimentaria. Hinaptin chaymi chay unquykunapas hapiwachkanchik. Chaymi riki. Kunanñataq rimachaykusun chay hatu-hatun ayni minkamanta. Ima punchawtaq kanqa, maypi imatataq ruwankichik? Chay na Qurisoto llaqtapin paymi na agente na Qurisoto llaqtapa. Chay 10 de mayo nisqantam ruwasaqku chay hatun ayni minkata. Chaymanmi huñunakusaqku enteron nisqan chay Huancavelica región nisqanmanta, Churucampinokuna, chay iskay wanaswan llamkaqkuna, llapa llaqtakunamanta, Ayacucho nisqanmanta, Huantinokuna na Wiriwan, Wirikuna, namanta Cuscomanta, kay Pukyumantapas rinqaku. Karumantaraq? Sí, karukunamanta rinqaku. Chay nama ayni minkawan, ayni minkaman. Hinaptinmi chaypim ñuqayku huñunakuspa rimasaqku chay seguridad alimentaria nisqanmanta, imatataq puntata rik manam ñuqapas hamuni chakra runa nan kani, willka. Manam rik paykuna anchachu qullqinku kaq, Mana. pero mikuyqa kakuq yanqaña. Ari, imatataq ruwankichik? Champatachu tikrankichik? Chakmatam ruwasaq, champata tikraspa, ari, chaytam ruwasaq. Chay ruwaypiri imatataq ruwanku warmikuna, llaqtamasi? Ya. ¿Qué es lo que, cómo participa la mujer en el Ayni Minka? Ya, en el Ayni Minka la mujer aporta, ¿no? La comida, prepara la comida, ¿no? El desayuno para todos los joyaneros o chacmeadores, ¿no? Entonces, bueno, también otro grupo de mujeres ayudan a voltear la tierra, ¿no? Juntamente con el chacmeador o joyanero que se le llama, ¿no? Allinpuni. Kusikunim kaypi kasqaykichikmanta. Hinaptinqa yuyariykachiy llaqtamasinchikkunaman, llaqtamasinchikkunata chay ayni minkaman minkaykukuy. Natan qunqachkanchik, warmikunataqmi kan chay mana champatapas huk milganwan tikraykuruptin allinta llamkaychik nispa. Arí. Na hina kay autoridad hinataqmi llam chaypi warmikuna chay. Allinmi, chaypi waynakuna riki llallinakunqaku. Pitaq aswan hatun champata urqun chaykunapi riki. Chaypi warmi nata riki nawan kay hatun na verga nisqan chaywan riki allinta mana hapinakuna chayllapipas paykuna riki nata churan riki allinta llamkanankupaq. Allinlla llamkanankupaq. Kusapuni, kusikunim kaypi kasqaykichikmanta huk punchawñachiki astawan rimarisun. Mayraqchá andino yachaykunamanta rimarinanchikqa wawqi pani. Allinlla kakunkichik. Ñuqanchik.